ibihe byiza reka ngusuze kandi mwifurize amahoro y'Imana mwifurije kugubwa neza kuri uyu munsi wa gatatu w'icyumweru tugeze ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa Nyakanga umwaka n'ibihumbi 2025 nge nitwa Genzi Edi Peter guhaye ikaze kuri uyu muyoboro wacu aho tugiye kugezaho ikiganiro cyo kumanywa yo kuri uyu munsi. Reka mbihere mu ngingo z'ingenzi izi ikurikira. Raporo yo mu mwaka wa 2023 umwaka wa 2024 ya Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi igaragaza ko umusaruro w'amafi wazamutse ukagera kuri toni 47,245. Ndajya kandi mu zindi nkuru zibiri kuvugwa mu Rwanda. Hari urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura imikorere y'inzego zimwe z'imirimo ifitiye igihugu akamaro. Uru rwego ruzwi nka RURA rwatangaje ibiciro bishya by'ibikomoka kuri peteroli mu Rwanda, aho litiro ya lisansi yiyongereye igera ku mafaranga 1,803 ivuye ku mafaranga 1,633 by'amafaranga y'u Rwanda. Turabyinjiramo ku buryo burambuye mu kanya, hanyuma turaza kongera kugaruka kuri dosiye ya Madame Ingabire Victoire umuhoza, aho noneho yaregewe urukiko. Turabyinjiramo mu kanya gatoya, hanyuma reka nkubwire ko mu karere ndi bukubwire ko muri Repubulika Demokarasi ya Kongo umutwe wa Twirwaneho urwanira kubaho no gukomeza kurinda ubwoko bw'abanyamurenge wabonye umuyobozi mushya. Nabyo turabigarukaho mu buryo burambuye nyuma y'izi ngingo z'ingenzi. Ndaza kandi kukubwira ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika perezida w'iki gihugu witwa Donald J. Trump yasinye itegeko rigamije gukuraho ibihano by'ubukungu byari bimaze imyaka myinshi byarafatiwe kimwe mu bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati. Ndaza gusoreza n'ubundi muri icyo gihugu nkubwire ko perezida Donald J. Trump kandi arimo aravuga ko noneho ubutegetsi bwe buzareba niba bwakwirukana umuherwe Elon Musk ufite ibigo bikomeye birimo Tesla, SpaceX ndetse na X yahoze ari Twitter, ni urubuga nkoranyambaga, nyuma yaho bigaragaye ko bagiranye amakimbirane kandi rwose n'ibihanga bibiri mu nkono imwe rega bishobora kuzabyara rero ikintu kinini mu gihe kiri imbere. Reka nitse gatoya nsome ku mazi hanyuma ngaruke twerekeza muri izi nkuru ku buryo burambuye. Raporo ya 2023-2024 ya Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi igaragaza ko umusaruro w'amafi wazamutse ukagera kuri toni 47,245. Iyi mibare yerekana umusaruro w'amafi wikubye gatatu ugereranije n'imyaka 10 ishize. Mu Rwanda ubushakashatsi bwari bwarakozwe mu mwaka wa 2012 bwagaragazaga ko umubare w'abantu barya amafi wari uri hasi cyane ugereranyije n'andi matungo mu gihugu cy'u Rwanda. Icyo gihe wari kuri toni 25,000, muri zo toni 16,000 zabaga zaturutse imbere mu gihugu, naho toni zigera ku 9,000 zaturutse mu bihugu by'amahanga. Isoko ry'amafi naryo ryaragutse cyane. Ubu amafi acuruzwa mu turere dutandukanye tw'igihugu hose wayabona, ariko bigaragaza ko ari makeya ugereranyije n'abayashaka ku isoko. Umukozi wa Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho, uyu yitwa Kwibuka Eugene, yabwiye itangazamakuru ko hari ikigereranyo cyifashishwa mu igenamigambi hashingiwe ku mafi arobwa n'ayororerwa mu gihugu indani mu Rwanda, ayinjizwa avuye mu mahanga n'umubare w'abaturage kugira ngo hamenyekane ingano y'amafi umunyarwanda arya. Ati hashingiwe ku mafi arobwa n'ayororerwa mu gihugu ava mu mahanga n'umubare w'abaturage, ubu buri muturage arya amafi angana n'ibiro 3,45 ku mwaka. Bikaba ari igipimo cyazamutse ugereranyije n'imyaka 10 ishize. Mu guteza imbere ubworozi bw'amafi, Leta y'u Rwanda yashyizeho ingamba zitandukanye zirimo kwimakaza ubworozi bugezweho nka kareremba n'ibyuzi byubatswe mu buryo bw'imbere mu nzu. Hakoreshwa kandi utwana tw'amafi
fingerings twabyarijwe mu maturagiro yizewe ndetse amafi agaburirwa ibiryo byakorewe mu nganda kugira ngo agire ubuzima n'ubuziranenge ndetse bitange n'umusaruro mwinshi. Kwibuka Eugene uyu ushinzwe itangazamakuru muri iyi minisiteri yavuze ko nyuma yo kongera umusaruro w'amafi kugira ngo hahazwe isoko ry'imbere mu gihugu, leta y'u Rwanda iteganya kongera umusaruro woherezwa mu mahanga by'umwihariko mu karere ruherereyemo. Ati u Rwanda rusanzwe rwohereza amafi mu bihugu bitandukanye, hari gahunda yo kongera umusaruro w'amafi kugira ngo duhaze isoko ryo mu gihugu imbere kandi dukomeze twongere ayoherezwa mu mahanga. Yakomeje ashimangira ko bizagerwaho binyuze mu kongera ubushobozi bw'aborora amafi, kunoza ikoranabuhanga mu bworozi, kwegereza umworozi ibikorwa remezo nk'imihanda n'amashanyarazi no gukomeza kubaka ubufatanye hagati ya leta n'abikorera ku isoko. Ikiro cy'amafi kigura 5,000 ku mafi manini, 4,800 ku mafi aringaniye ndetse n'4,500 ku mafi mato, ariko hari ushobora kugura afite 500 y'amanyarwanda akabasha kurya ifi bigendanye n'ubwoko bwayo. Biteganyijwe ko mu mwaka w'2035 u Rwanda ruzaba rugeze ku musaruro w'amafi angana na toni zigera ku 80,620. Ngayo nguko rero ibyoganyanja ku masahani y'abanyarwanda nabyo rero bikomeje kugenda bikundwa n'abatari bake, ariko binaboneka ku isoko bijyanye n'ingamba leta y'u Rwanda yagiye ifata. Urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura imikorere y'inzego zimwe z'imirimo ifitiye igihugu akamaro, uru rwego ruzwi ku izina ry'impine rya RURA, rwatangaje ibiciro bishya by'ibikomoka kuri peteroli, aho litiro ya lisansi yiyongereyeho amafaranga agera ku 170 yose igera ku 1,800 n'amafaranga 3 ivuye ku mafaranga 1,633. Uru rwego RURA kandi yatangaje ko igiciro cya mazutu cyageze ku 1,757 kivuye ku 1,647. Ibi biciro biratangira gushyirwa mu bikorwa kuri uyu munsi w'itariki ya 2 z'ukwezi kwa Nyakanga saa 12 z'igitondo cy'uyu munsi byatangiye kubahirizwa. Uru rwego kandi rwatangaje ko kuri ibi biciro by'ibikomoka kuri peteroli habariwemo n'umusoro ku nyongera agaciro VAT bivuguruwe guhera kuri icyo gihe. RURA kandi yashimangiye ko mu rwego rwo guhangana n'izamuka ry'ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli ku isoko mpuzamahanga no korohereza abaguzi, guverinoma y'u Rwanda yazigamye mu bubiko bwayo ibikomoka kuri peteroli bihagije kandi irakomeza gucunga neza ubukungu muri rusange. Reka kandi nsoreze ibi byavugwaga mu Rwanda kuri aya manywa. Mu bushinjacyaha bukuru bw'igihugu cy'u Rwanda bwaregeye dosiye ya Madame Ingabire Victoire Umuhoza urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kugira ngo aburanishwe kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Uyu munyepolitike kuko bikunze kuvugwa n'abatari bakeya ndetse nawe yiyita Ingabire Victoire Umuhoza yashinze ishyaka Darufa umurinzi, gusa ntago riremerwa n'amategeko mu gihugu cy'u Rwanda. Yatawe muri yombi ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa Kamena hashingiwe ku cyemezo cy'urukiko rukuru rwa Kigali. Urukiko rukuru rwafashe icyemezo nyuma yo gusanga hari impamvu zikomeye zituma uyu mudamu Madame Ingabire Victoire Umuhoza akekwaho kuba mu mugambi w'abantu 9 barimo n'umunyamakuru Nsengimana Theoneste bashinjwa kwitabira amahugurwa ngo yo gukuraho ubutegetsi mu gihugu cy'u Rwanda. Ingabire yemeye ko 8 muri aba bantu havuyemo umunyamakuru Nsengimana bahoze ari abayoboke b'ishyaka Darufa umurinzi, ariko ko iri shyaka atari ryo ryateguye aya mahugurwa kandi ngo we ubwe ntiyari ayazi nk'umuyobozi waryo. Ubushinjacyaha bukuru ku itariki ya 30 z'uku kwezi kwa Kamena kwashojwe bwatangaje ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwabushyikirije dosiye ya Madame Ingabire Victoire Umuhoza ku itariki ya 24 Kamena nyuma yo kumukoraho iperereza nk'uko byari byasabwe n'urukiko. Bwasobanuye ko nyuma yo gusuzuma dosiye y'uyu mudamu Madame Ingabire Victoire Umuhoza bwafashe icyemezo cyo kuyiregera urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kugira ngo aburanishwe
ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Buti nyuma yo kuyisuzuma ubushinjacyaha bwafashe icyemezo cyo kuregera urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kugira ngo aburanishwe ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Ubushinjacyaha bukuru kandi bwasobanuye ko ibyaha uyu mudamu w'umunyepolitike Ingabire Victoire Umuhoza akurikiranweho birimo ibihungabanya umudendezo w'igihugu. Turakwibutsa ko rurimo ruramukurikirana ariko afungiye muri sitasiyo ya RIB yo mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera. Reka nitse hanyuma nze twerekeza ku biri kuvugwa hanze y'u Rwanda kuri aya manywa y'itariki ya 2 z'ukwezi kwa Nyakanga. Muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo, Fred Kaniki Rukema usanzwe ari Vice Perezida w'ihuriro AFC rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo ushinzwe ubukungu n'imari yagizwe Perezida w'umutwe witwaje intwaro MRDP Twirwaneho ukorera mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Umuvugizi wa Twirwaneho Kamasa Ndakize welcome ku itariki ya 2 z'uku kwezi kwa Nyakanga yasobanuye ko iki cyemezo cyafashwe n'abanyamuryango b'uyu mutwe ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa Mata gishyigikirwa n'akanama k'inararibonye. Brigadier General Charles Sematama yagizwe Vice Perezida wa mbere wa Twirwaneho ushinzwe ibikorwa bya gisirikare n'umutekano n'umugaba mukuru w'abarwanyi b'uyu mutwe witwaje intwaro. Alex Mugisha yagizwe Vice Perezida wa kabiri wa Twirwaneho ushinzwe imiyoborere, politike na diplomasi. Adere Kibasumba agirwa umunyamabanga mukuru. MRDP Twirwaneho yinjiye mu ihuriro rya AFC nyuma y'urupfu rwa Brigadier General Michael Rukunda Arias, makanika warukunzwe n'ubwoko bw'abanyamurenge ku buryo bukomeye cyane ku rwego mpuzamahanga. Uyu musirikare yishwe mu kwezi kwa Gashyantare uyu mwaka w'ibihumbi 2025. Reka mve ku mugabane wa Afurika nerekeze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byamaze kumenyekana ko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasinye itegeko rigamije gukuraho ibihano by'ubukungu byari bimaze imyaka myinshi byarashyiriweho igihugu cya Syria. Byitezwe ko iri kurwaho rifungura inzira z'ishoramari nyuma y'amezi arenga 6 Perezida Bashar al-Assad ahiritswe ku butegetsi agahungishirizwa mu gihugu cy'Uburusiya. Iri teka rigamije korohereza ibikorwa by'ingenzi bifasha iterambere ry'igihugu cya Syria, imikorere y'ubuyobozi bushya ndetse no kongera kubaka umubano w'abaturage n'igihugu cyabo. Guverinoma ya Syria yari imaze igihe yarashyiriweho ibihano bikomeye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika birimo n'ibyagiye bishyirwaho mbere y'intambara yatangiye mu mwaka w'ibihumbi 2011 byakomeje gusenya ubukungu bw'iki gihugu ku buryo bukomeye cyane. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri iki gihugu cya Syria yitwa Asad Hassani Ali Shaibani yatangarije ku rubuga rwa X ko ashimira cyane byimazeyo icyemezo cya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald J. Trump, avuga ko kizafungura inzira yo kongera kubaka igihugu no kugiteza imbere. Yongeyeho ko iki cyemezo kizafasha mu kongera kubaka igihugu no gufungura amarembo ya Syria ku rwego mpuzamahanga. Donald J. Trump yari yarasezeranyije ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika izashyigikira igihugu cya Syria nyuma y'intambara yaciye ibintu muri icyo gihugu ku buryo ukomeye. Ndacyari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, reka mpfundikire kino kiganiro nkubwira ko Perezida Donald J. Trump kandi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika arimo atangaza ko ubutegetsi bwe buzareba niba bwakwirukana umuherwe Elon Musk. Uyu ni umugabo wa mbere ukize mu isi kurusha abandi bose, ufite ibigo bikomeye birimo ikigo cya Tesla, SpaceX ndetse n'ikigo cya X yahoze ari Twitter nyuma yaho bagiranye amakimbirane. Uyu muherwe Elon Musk amaze iminsi anenga umushinga w'ingengo y'imari ugabanya amafaranga ashyirwa muri gahunda yo gufasha abakene kwivuza no kongera inguzanyo Amerika ihabwa.
uyu mukuru w'igihugu yasubije ko Elon Musk ari we mushoramari Amerika yafashije cyane kurusha abandi, asobanura ko iyo adahabwa ubufasha yari gukena agasubira aho akomoka mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Mu butumwa Donald J. Trump yanyujije ku rubuga rwiwe bwite rwitwa Truth Social yagize ati Elon ashobora kuba abona nkunganire kurusha ibindi biremwa muntu byose bibaho mu isi kure, kandi iyo atabona nkunganire yashoboraga gufunga iduka agataha iwabo mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa Nyakanga uyu mwaka 2025, umukuru w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu ni bwana Donald J. Trump yabashijwe niba ashobora kwirukana uyu muherwe Elon Musk muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, asubiza agira ati tuzabirebaho, ni ijambo rimwe rirengaho akabago. Elon Musk yateguje ko uyu mushinga niwemezwa bidasubirwaho azashinga ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko ko iry'abarepublikani ntacyo rifasha abaturage ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka nkubwire ko kandi iri hangana rikomeje kugenda rifata indi ntera, ndetse by'umwihariko rishobora kuzateza ibibazo bikomeye mu minsi iri imbere. Turi hano kugira ngo natwe tuzakomeze kugenda tugukurikiranira uyu mubano ukomeza kugenda uzamba kandi ujya ahabi ku buryo bukomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hagati y'uyu muherwe wa mbere mu isi akanaba umwe mu bashyigikiye ku buryo buruta bw'abandi bose mu gihe cy'amatora uyu muperezida nawe ukomeye wa mbere mu isi Donald J. Trump muri politike, ariko bikaba byaraje kurangira havuyemo gushwana kutagira igaruriro kwabayeho hagati y'aba bantu babiri bakomeye rwose ba mbere mu isi. Aho rero dutegereje ko tuzareba kwaho inzovu zizarwanira nyine, ubundi nkuko nibisanzwe ibyatsi bijya biharenganira, aricyo kizabaho mu gihe cy'ahazaza hatabayeho ubwiyunge ndetse no koroshya imvugo kuri hagati y'aba bagabo babiri ba mbere bakomeye mu isi kugeza kuri uyu munsi dufite. Bombi banakomoka mu gihugu kimwe cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, dore ko bombi ariho batuye kandi bakorera imirimo yabo ya buri munsi. Umwe ni perezida, undi nawe ni umuherwe ku rwego rwa mbere ndetse niwe utunze amafaranga akayabo mu isi. Reka ngiye gushimira we twabonye muri iki kiganiro cyo kuri uyu munsi kuri aya manywa, wifurize kugubwa neza. Turakurarikira kongera kuza kugaruka mu kanya tukugezaho uko biraba bigeze ku mugoroba byifashe hirya no hino, duhereye mu gihugu cy'u Rwanda tukajya mu karere no muri Afurika muri rusange, ndetse tukabisoreza ku ruhando mpuzamahanga. Ciao ciao, bye. Kefa Advert Producer, gukorera advertisement, kwamamaza bivuga kuri business yawe na documentaire zabiza ubuhamya bwawe cyangwa ku cyari cyo cyose ushaka gukoreraho mwijwi ryiza ry'umwimerere bya kinyamwuga. Nyandikira kuri WhatsApp cyangwa umpamagare kuri nimero zikurikira 0782 89 24 78. Advertise with me professionally.